Selamat lemai ngagai bala peninga. Taun kemari aku udah ngaga siti cherita ti karang aku empu diberi nama Pengerindu Nuan Lalu Berubah. Aram ku ninga cherita. Cherita ti karang aku empu. Maya keterubah iya udah betemu pangan ke sayau iya nangka begaga ati meh uhh tudah Gabriel keran ke pangan iya Stacy. Tang Stacy semampai manah belama. Lebuh berandau enggau Gabriel taja pan Gabriel empai bulih pengawa. Dia meh Gabriel lalu madah ngagai Stacy, Nuan ka begulai enggau aku, aku empai bulih pengawa baka bala kaban aku ke bukai. Udah bisi pengawa magang sida iya. Enti nyema nuan Gabriel bulih pengawa ba menua ditu empu, aku nadai tentu irau amai. Ti nyema nuan bulih pengawa ba menua diri empu, nuan anang ngumbai aku enda sagi nuan endur kereja. Aku sigi ke menda nuan bulih pengawa, Gabriel. Aku tu jaku tudah jaku tudah Stacy ngagai Gabriel. Nya meh Gabriel, amai nuan nadai nganu aku bulih pengawa. Kapa aku ngan kapa aku nganu dek bulih pengawa. Manah nuan bulih pengawa ari nadai bulih pengawa lalu. Taja pan nuan empai bulih pengawa, aku beteh nyadi pangan nuan. Ukai semua orang indu sanggup nerima pangan laki sida empai bulih pengawa. Ketegal indu enda sanggup menda ketegal ketegal indu enda sanggup begulai enggau pangan laki sida iya. Sida indu mayuh menda pangan laki sida iya empai bulih pengawa. Sulu, kemaya nuan ke bulih pengawa? Diatu, aku manah agi nuan, Gabriel. Manah aku sanggup nyadi pangan indi. Ti nyema nuan ngiga indu baka aku sigi enda ulih digiga nuan, Gabriel. Tusah nuan Gabriel enti nyema nuan nadai bulih indu baka aku. Kira manah aku sanggup nyadi pangan Gabriel, pangan nuan Gabriel. Tang nuan anang ngumbai aku indu lawa nadai manah begulai enggau orang laki. Au sulu terima kasih sulu laban nuan sanggup nyadi pangan aku diatu. Nuan meh ambai aku ti dikesayau aku datai ke jemah ila. Anang kelalu muji deh Gabriel. Malu aku digaga nuan ngumbai aku indu bajik. Kemai aku nyebut dek indu bajik, asai aku tadi nadai nadai aku madah ngagai dek indu bajik nuan empu ngumbai diri empu bajik ukai aku madah dek bajik tadi. Lebuh tekena malam tu lagi bisi orang betelefon ngagai Gabriel ngasuh Gabriel nurun gawa nurun gawa tang endur gawa chukup jauh ari menua diri empu. Kada pangan indu ke Stacy nya. Ka ngasuh Gabriel nulung gawa gawa. Enti Stacy nemu pangan laki iya ga pangan laki iya Gabriel gawa ba menua jauh baka Miri din, sigi enda sagi tudah Stacy enti temu iya Gabriel gawa ba menua jauh. Ukai ukai gawa ba menua diri empu. Stacy semina ngasuh Gabriel gawa ba menua diri gawa ba menua ditu empu aja nadai ngasuh Gabriel gawa ba menua bukai ari kelimpah ari menua empu. Enggai ke Stacy nadai ulih nadai ulih jadi enggau Gabriel ketegal iya takut Gabriel bebini ba menua orang nya meh dikenggai tudah Stacy. Malam tu mega majak meh betelefon ngagai Gabriel ngasuh Gabriel nurun gawa. Tang enda nemu kati chara ka manah ngagai Stacy tang Stacy nganu tang Stacy nganu iya nyau tusut runding Gabriel berunding ke diri empu kati chara ka madah ngagai. Aku ngulang baru. Malam tu majak orang betelefon ngagai Gabriel ngasuh nulung gawa ke Miri kin. Tang Gabriel enda nemu kati chara ke manah ngagai Stacy. Ngaika Stacy nganu iya nyau tusuk runding. Gabriel berunding kediri empu kati chara iya ka madah ngagai Stacy laban sida ari menua Miri ti ngasuh aku nulung gawa berengkah pagila. Telefon pan majak bemunyi bunyi bunyi ba hari. Telefon pan majak bemunyi belama enda nemu ngetu ngetu aram kitai ninga. Gabriel, nuan tu Gabriel. Minta ampun laban aku salah mai betelefon ke malam tu. Siapa nama dik? Jaku tudah Gabriel. Aku ke minta ampun baru laban aku nadai madah ke nama diri empu. Aku tu Danny gawa ke gawa ba opis Miri ditu. Ulih nuan nulung gawa berengkah pagila? Gabriel, kemaya nuan ulih ngelatih ke diri empu datai ke opis ke Miri endur aku gawa ba ditu? Aku enda nemu kemaya aku ulih datai ke diri empu ngagai ba opis Miri din, Danny. Ndai ngawa nya Gabriel, asal nuan ulih datai gawa aja. Oh pia Danny, terima kasih Danny laban nuan udah nerang ngagai aku ngasuh aku nulung gawa. Tunggu pegila, Gabriel betemu enggau Stacy laban keran madah ngagai Stacy ketegal iya ke nulung gawa ba menua orang. Gabriel bejaku diri empu. Ba dalam ati, aku pedis pala. Akai pedis pala aku kati chara aku ka madah ke Stacy laban aku ke gawa ba menua Miri din. Ukai nyamai ka mansang ngagai Miri din. Udah menua Miri nya jauh ari menua aku empu ti nyema aku nguna kereta ngagai Miri aku empu. Ngagai Miri ketegal endur gawa. Oh tusah jalai tu. Nadai jalai bukai meh aku tu. Ti enda pan guna bilun meh aku terebai ke Miri kin. Gabriel pan udah datai ba depan rumah Stacy dia. Asai ka tama ke enggai tama ke dalam rumah Stacy tu jaku tudah Gabriel.